nyetel panbel guys, panbel yang digunakan. Kita lihat penampakannya. Pisau, alat pencacah rumput dan sebagainya, multifungsi. Pisau yang pinggir masangnya miring guys. Kita lihat yang tengah sejajar dan sama rata, namun yang di pinggir malang melintang pemasangannya. Kita lihat yang pinggir sama guys, malang melintang. Penyetelan puli guys, atas dan bawah sejajar. Tuman. Nek kabeh kudu wis sebel berarti. Wis sah kowe kesene kene kalau si potas kok. Filternya di siapa bang? Oli bu. Oli. Oli bu.
bak pisan. Isi oli, isi solar, filter dijoki oli, radiator. Begini kalau mesin baru, bosku. Untuk uji coba 2 liter saja cukup, guys. Jangan lupa di saut timur tadi 2 saja sudah kencang menurut lubang masing-masing. Jangan sampai salah tempat karena bautnya satu sama lain ini berbeda, mas. Yang satu baut 10, yang satunya lagi baut 17. Baut 12. Ini enggak memakai roda, langsung pada lantai dan diikat baut dinabol. Lepas sawit, guys. Sing bajuk-bajuk. Langsung hidupkan mesin, jreng, baru new.